Andres, miks sa just selle koha ostsid? Kas paremat ei leidnud? Las me aga harjum ära. See ei ole ainult esteks nõnda, et ajab hirmu peale. Kui sa näed, kuidas varsti vargame meie eest hoolitse. Põllud kividest puhtaks. Aiad korda. Andres, millal sa viimati hinge tõmbasid? Ei ole õlpu isegi siis, kui vihma saab. Ajab ikka välja. Oi, ne jussike, jussike. Uued kambrid ja laudad. Saunamadis hakkab kraavi kaevama. Kaevaks üle aesega kahasse tuleb odavam. Ja aruga kahasse tuleb ikka kallim. Mis mees siis tema on? Eelmine peremees kuuldi ikka kaebama. Lõpuks ütles, et läheb väga pere pearu pärast siit minema. Sina oledki. Mina mees, ne. Mõni mees, kes koha võtta, kus mina kaks peremeest välja löön. Nii tule see riit täna, siis tuleb Tom. Mis hullu juttu sa ajad? Mis seda otsib? Külvan vähtam, koristan kive, aga ikka nii nagu ei teeks midagi. Parim saak, mis meil kunagi olnud on. Sina paisutad vett minu maale. Mina paisutan vett ainult oma einamaale. Mida sa hull loomometi teed? Nii tule see riit täna, siis tuleb Tom. Meie vargame lennume. Siis annab tema meile ühel päeval vastu. On see siis vale? On siis? Küll peab Marist ilma. Võtame enda lapsed ja lähme. Juss, kallis! Sa kas sa võid omale käe südamele panna ja kinnitada, et sina ühelegi riiulega kohtkäimisele pole põhjustanud?